омода шуданро дар канали Бахтиёр Продакшн фаромӯш насозед. Бурор бурор шқола, кайме бурор шқола, раҳи дурма омаде ме бурор бурор шқола, бурор бурор шқола, кайме бурори хола, қушмоқ чуқурак мегуме бурор бурор шқола, бурор бурор шқола, кайме бурори хола. Kayme burorish khola, kulonish kardi khola, burorish khola, burorish khola, kayme burorish khola, ahmadem me barme burorish khola, burorish khola, kayme burorish khola, burorish khola, kayme burorish khola. канали Бахтиёр Продакшн дар хизмати мову шумост. Лайк ва зангулаву ва подписчикро фаромӯш накунед, дӯстони азиз.